Hai, halo Abang Ui. Sayang aku bila menyusahkan. Maksudnya tadi ya. Es jeruk. Tadi aku minum air hangat segelas kecil. Itu ponakanku atau bukan adik. Katanya gara-gara gabung. Hidupnya udah malam ini atau manggil dia. Aduh, nyamuk aja nempel tuh di dia nih. Oh, iya makanya kan bantu tipis-tipisnya dulu. Biar nggak sunyi banget malam ini aja. Es terus satu Popski. Orang maaf teh, mana wai. Senyum nak minta jajan gini. Kalau senyum minta jajan. Kenapa? Karena nggak ada cahaya nggak sih?